Zorty kamractwa. Kamractwo to je naisto srogo rzecz, to je gryfno i szykowno zacha. To to zawdy sie kajś, lebo kejś przido, bydzie go możno festelnie potrza. Tela, co inakszyj te kamractwo wyglōndo u chopōw i blank inakszyj, ale to dojmyntnie inakszyj u babōw. Dejcie pozōr. Chocia to tak naisto pewnikym same markujecie, poradzicie to spokopić, niyprowda? Bo u babōw to je tak. Przilazuje jedna tako mamzela do dōm, ô 3:30 ô szaroku, na rozwidnioku, zdziebko chycōno. Co tam zdziebko? Fest chycōno. Kudły ci rozkocimbane, zjachrane, szaty popuczōne, poskurcane. Chichro sie, choby sie lajstła nowy lippenstift abo ojla parfinu. Kajś ty do dioska kandego do teroski była? Godej mi sam blank zaroski, bo jak niy strzimia, rzōndzi wnerwiōny chop i mało wiela go może szlak trefi. Jo, jo, kaj jo była, chcesz wiedzieć naisto, ja, ja? Szwandrusi ta jego istno libeźnie. Ja! Ty, ty, kajś sie tak dugo słańdała, kajś do teroski smykała? Pytōm jōm teroski, teroski już bardzij rozgzukany chop. Jo, wiysz, a co ty sie endlich stało? Bo wiysz, chopecku roztōmiyły, jo była u Elzy, wiysz, u tyj mojij kamratki, miarkujesz? I jo tam z niōm heftowała, znaczy sie ôbie my deczko heklowali. Chciach ci usztrykować taki gryfny zegōwek, cia na geburstag i tak ci nōm to śleciało. Co? A co, chopecku, niy wierzysz mi? Godo fałesznie ta Ema. No to zgryngni sie do nij. Drr, drr. Halo? To ty, Elza? Sam jo, ja, chop ôd mojij baby. Była u cia moja baba, bo godała mi, iże wesołko, no, coś żeście heklowali abo sztrykowali. Ja, ja, ôna była, u mie była, pado zgodliwie ta kamratka. To po jakimu żeś była tako naprano, co? Pyto sie jeszcze bardzij wkurzōny. No wiysz, co cie byda cyganić? Ôna cie naisto ze kimsik zdrodzo. Ta istno już wszysko wyfaflała. No ale, kej chcesz, to mogesz sam do mie przijś. Zebier ze sia jako flaszecka dobrego wina, a i mogesz być już dzisiej na ôdwieczerz, co? A u chopōw to je już zaś tak. Przilazuje chop rano kole 5 do dōm, festelnie ôżarty, nabzdryngolōny choby kopaczka, kudły potargane, na pycholu i na kraglu ôd hymdy masne fleki po lippenstifcie, ancug blank popuczōny, sklabustrowany, a ze gymby capi choby ze starego tritka, abo kejby sie kista starego piwa ôstrzasła. Mie tam niy ôbłazi, kajś ty bōł! Jargo sie deczko, blank mie to niy ôbłazi! Jo już mōm kofry zaladowane i wykludzōm sie wrōz ze dzieckōma do mojij mamulki! No ale tak jeszcze na ôstatek, chocia mie to ganc niy szteruje, je mi to blank jedno, rzyknij mi no, kajś ty bōł bez cołko noc. Co godosz? Ô co sie rozłazi? Kaj co? Kaj jo bez cołko noc gymziōł? Kaj jo wandrowoł? Ździebko przimulōny chop niy poradzi jeszcze zmiarkować, co tyż ta jego baba ôd niego chce. Mosz mi zarozki pedzieć, kajś bōł, chocia to mie zołwizōł już blank niy ôbłazi. Psinco mi do tego, mogesz robić, co chcesz, łamzić ze kim i do kogo chcesz, nic niy chcã wiedzieć. I ô tela bych chciała spomiarkować, kajś to ty giździe diosecki do teroska bōł. Jo, padosz, jo, kajo, a wiela to teroski je? Jo, wiysz, miarkujã, jo bōł u Ojgina. Bez cołko noc my szkacili. Co ty fanzolisz? U Ojgina żeś bōł, a niy ô szkliwcu pierōńskim, niy cygōń mie, niy kmiyń tela. Bo ja, ty niy wierzysz mi, niy? No to sie gryngni do niego, sam mosz mobilniok, tyn mōj ôstatni gryfnisty mobilniok. Halo? Ojgyn? Sam jo, baba tego naprańca. Bōł u cia mōj chop? Szkaciliście bez cołko noc, ja? Co ty bōł? Co ty bōł? A dyć ôn jeszcze do teroska z nami gro. Ojgyn z Pniokōw.